Azul, bɣiɣ kan ad wen-id-fkeɣ lexbar akini i d-yeqqaren belli tewwet zznezla ass-akini di tama n Bgayet, deg umkan umi qqaren Leɛlam, 5 kilomètres Leɛlam, ɣef 1:14 dqayeq, ɛla ḥsab le CRAAG. Donc, di Bgayet, lwilaya n Bgayet, tewwet zznezla. D acu zznezla ur teǧhid ara, heureusement. 3.7, tessengugi ɛla kulli ḥal. Ncallah kan ur d-tewwi ara lexsara, ama di lerwaḥ, ama deg wayen i kesben yimdanen, ma di lbaṭimat, ama d ayen nniḍen. Voilà, bɣiɣ ad wen-id-awiɣ asali-akini. Akka d asawen, i tikkelt ar tayeḍ ad d-nawi s lɛejlan ayakini, lexbar neɣ tewwet zznezla-yakini ɣef 1:14 dqayeq, 3,7 sur l'échelle de Richter. Tanemmirt-nwen, ar tufat.